hamil.
Shalom. Shalom. Horas madihita saluhutna. Horas. Andorang sotapuka partangnyata di Bornginon. Martangyang mahita di bagasan rohatabe. Amin. Tapuji matuhata marende mahita sian bukende nomor 110 sada ayat sada dot ayat 2. Hite-hite guari debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guari tondi parbadia, natu mompa langit dohot tanaon. Amin. Dihorhon haporsun nami nasatokin, jalanan nenak ido hasangapon nasumurung, nalumobi hamuleon nasaleleng-leleng na tuhami, hami akan naso tumalion akan nasarida, akan natumalion akan naso tarida, aina martiki do anggo akan natarida, alaina saleleng-leleng na do akan nasotarida. Haleluya. Martangyang mahita. Ale Tuhan debata, asima roham di hami, aidang tarbayan hami mambayan manang aha, molosohodo dongan nami. Dibaheni selehon maha di hami rohan banua gijang, asa tahu hami manimbangi dohot mangulahon lomoni roham. Saya dongani mahami, asamian hami di bagasan ho, dohot di bagasan hatam. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Turpuk epistel di partangnyangata Bornginon iman atar surat di 2 Timotius 2 mamuka sian ayat sada sahatu ayat 10 tolu. Marsorin-sorin mahita manjaha. Otpe ale anaha margogo mahamo marhite-hite asini rohani Kristus Yesus. Gabedongan manon hapursuan maho, songon paranganna dengan di Kristus Yesus. Nang na marsio daupe dang dipertupali ia so tigor paralon nai. Atu si mahudoki ay lehonon ni Tuhan ido tuho roha mangarti saluhut nai.
alani ido au manawan na porsuk pola tarate songon si ulas jahaton alai dang tarate anggo hata ni debata. Haposan do hatawan, anggo dongana dohita tu hamatian, dongana manang tu hanguluan. So haposan pehita, tong do haposan anggo ibana, aidang tarsoadosan dirina. Ima sahatna, martua ma akana tumaingon hatani debata, jalan na upepsa. Amin. Tabege korsian wik 10.
Marende mahita sian bukende nomor 238 ayat 4 dohot ayat 5. Martanyang mahita. Ali Tuhan di batama nami na marhabangsa di Banua Gijang, na husob bajala huhapor sa ihami, di bagasan sa daguar na umuli ima Jesus Kristus. Mula ti gudang matuhan di pasat rohanami, di sudi dengan ibasam, na sa toktong payutut ngulu nami, mangaleon hasadaon ni roha dot hasipaso di hami na sa huria, na markeluarga do marsasahalak. Nunga hupatupahami las niroha nami Tuhan, dinamarningot hami 40 tahun huriam, ujak di ingananon, makubasi di ulaon na tului. Jalan nunga hupatupahami tad dan nihamulatin roha nami, dinamar pesta gotilok kami, huhut paujukon di kepanitiaan tahun kesehatian, naung lubi hurang ono bulan, patupa aka kegiatan dung dipaujak nasida di kepanitiaan tahun kesehatian di Huriam tahun 2022. Maulia tema Tuhan, ala dinggan merdalan uloni siana mabonai saat tuna mengunjungi gas dohami manortor di Palwaso di Bagas Jorom, patuduhon las rohanami jala pujon nami diho tabba maakalas ni rohanami tu tiki-tiki na nengro di akka gugu nang las ni rohanami laho marpungu di Bagas Jorom ganup hari Minggu nang akka kegiatan ulau ni Huriam na hupatu pahami di Bagas Joromon pasada mahami Tuhan ala nong di pasada ho hami marhiti ulau nami las ni roha na dinari minggui asa martaba-taba gugu di hami marhiti hasada oni sian ruas ni Huriam, sekolah minggu, remaja, naposo, ama ina nang lansia, tohot parhaladom na nuluhon ni uluan ni Huriam, ama nami padita pos manay baho. Sada mahami Tuhan payutiud dengan dimasam, hut makamulatehon salu na nang dilehom mitu hami, dohot sada marohanami patupahon akadadinggan, marluba-luba hami Tuhan, patuduhon holong pakirimon nang haporsion nami dia kaparsoran nami di tongan ni Huriam di keluarga nang manang di dia pihami maringanan ali Tuhan de bata hupasatay matuho salu na kapardalanan ni Huriam tutikin na nengro asa ganup akapakubasyon di tonga-tongan ni Huriam hobartu program nang husupakati hami nang hupatupahami di tahun 2022 pargugoy hami paingot hami Tuhan, asa sikop salu nakahupatu pahami, gabe puji-pujian sangap dihomay, mabenlas rohanami, ruas ini Huriam salu na. Asa lamar situ tu hami Tuhan, maka tidak koko di perdalanan ngulu nami, laos marsitu tu hami mabay na dingkan muse, mabenlas roham, nang mabenlas ni rohani dongan nami pe. Dia karuas ni Huriam pe Tuhan, na di bagasan persahiton, di bagas na do na di rumah sakit, manang di dia penasida Tuhan nuaing toktong maho majama nasida inanami opo Kristian boru nenggolan
Amang SM Hutagalung, Jessica Patricia Burunenggulan, Daniel Sibuya, Amang Elma Nurung, Agnes Gracela Marpaung, Nyonya Hutahayan Buru Pajaitan, Julio Siahan, Kesia Buru Siregar, Inang Cimanurung Buru Sihombing. Adong dope kadongan nami na hurang sehat Tuhan. Todong nami, sisolhot nami, nasuruas nami, nahutadahami, dohot nahuholong hami. Nang nasida pe huwa kami di tangyang pangodianonon, di aka usaha nasida, di aka sihol ni roha nasida mang, di hamamalum ni parsahito ni, patupa may. Dangadong nasotar patupa ho, ido di haporsero hanami, jala patupa meho Bartolome ni roham, mamasu-masu maho, di aka usaha nasida, aka ubat na, si panganon na, si numon na, nang aka paramedis, na mangurupi nasida, dalammu lau pasahaton hamamalum ni parsahito ni. Godang do pihak karuas inuhuriam na siya toktong makirim di pasu-pasum, dia kasih pangiduan nasida Tuhan, dia kasih hol do lungun ni roha nasida, dia karokap, dia nakon nami, naung dapot tikinian, asa marhasohotan, patupa ma Tuhan, lehom marokap, naho Bartolome ni roham, nasahapor siyaw dot hami, nabui dongan nasida, laho madalani sahat tunamatua nasida, pasu-pasu ma akan naung marumah tangga, nasodapota dope akasilas ni roham marhiti pada nakonon, alia mang siya kodo harorowan ni jolma, pasu-pasu bortian ni akaina naung marhasohotan, asa marhiti bortian na di pasu-pasui, seorang akadat danak, anak do buru namar roha, asa bui nasida Tuhan sikop marlasin roha, mamuji pasangapoko, huhut patupahon akan nanubinggan di tonga-tonga ni keluarga nasida. Akayanakon nami, na di bagasan persikolaan na sian tingkat SD sahatu perguruan tinggi. Parbisugi nasida Tuhan, lehon roha naramar siajar dia kayanakon nami i. Jala bui nasida macagi partikian nasida. Ditiki marsiajar, ditiki kuliah manang sikola, dot akan napatupa kegiatan na asing pe. Parbisuki nasida, asa gabi yanakon nabisuki, yanakon si ulu yajar, yanakon na tekun di bagasan persiajaran na, huhut na marhabiaran tuho Tuhan. Asa marhiti na didongani hoa kaya nakon namin na marsiajari, na marsikolai, magudang manadi nasida di bagasan asidot holong iroham. Jala pos rohanami di paradi hoa kamasa da depan nadinggan dia kaya nakon nami i. Dalan nasida lau madai dengan di basam di perdalanan ni ngulu nasida. Ali Tuhan, gudang akan nahu pikiri hami di perdalanan ni ngulu nami di bangso nami pi di Indonesia on. Tarulu mobi di najonok nama tahun politik. Ali Tuhan todim na badaima na mga raja roha do pikiran nami. Sudi akka naung pinasahakmu tuaka panggonggo midi hami siang tingkat pusat satu na terendah homa namar parbisuki nasida Tuhan todim na badiima na manggohi roha do pikiran nasida nang pe dang dihaporse nasida ho aletuk do huasom marhiti todim mga rajay roha do pikiran nasida ay horo tong namanopa nasidai debatana universal do amang di bahani patupa mai asa dengan merdalan berkembang Indonesia namion. Indonesia songon inganan bangso hapehan nami dalan nami laho marsaor mamuji pasangapoko leho mahade mahod di hami bi Tuhan. Asa sonang suari ribuan hami na manobaho di tonga-tonga ni luat portibion marhiti di Indonesia on. Urupi akka na mangulahon akka supremasi hukum. Asa di patuduhon nasida keadilan songon na pinangidum di hami bangsom ali Tuhan di bata sa kinari neng tangihonon nami mahatam marhiti naposom na neng pasahaton ni nang padita nami boru sinurat homa tuktong na mga rajay roha pikiran ng pamangan na asa todim na badeima mga ajari na sidamang asa bui tarjalo hami jalawatu siami hatami jala lopok koni tu hami bi asa margugu hami ingot hami hatamido nagabi sulu-sulu di dalam nami tukok nami di nama ngelugahon laka nami sah di homa ngulu nami Tuhan jalo mapujion nami tangihon hami di namar tangyangon
jalasi sama dosa nami amang. Di bagasan Kristus Yesus jaloma tangyang nami. Amin. Tabagima korsya ina para di Kamis. Marende Mahita Sian Bukende nomor 137 ayat 1 dot ayat 2. No
Pasonan saituku ruwaji muruji nalurai gabina porsea di Tuhan Yesus si Asini rohama dihamu dohot dame sian debata amata, dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Hatani debata dihita nagabe turpuk jamita di partang yang ata, ima buku poda si paingot sian Raja Salomo, biddu 10 onom, ayat 10 onom, tolhas tu ayat 20. Poda biddu 10 onom, ayat 10 onom, tolhas tu ayat 20 hujau ma di tatapayuk matakas. Aduldo dumenggan mangomo hapistaran asa sere. Jalatagonado mangomo roha hapatason asa perak. Dalan ni halak partigor madaudo sian hajahaton. Marhamaol hosana sadiri do manang ise na mga ramoti dalanna. Matua gijang ni roha do patujolo ni hajepolon. Jala hati bood diri patujolo ni hatinggangon. Tagonado serep martodi rapdohot halak na dangol. Asa marbagi tabat-taban rapdohot na jukat. Manang isi na marateatehon hata ni debata. Jupangan na dinggan. Jala halak na marhaposan tu Jahoba. Maruli tua. Ido iyanggo sahat ni turpuki. Horas madihita. Amo kadungan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Mangihut tu topik minggu tu hari mingguon. Didokdo taringot tu manaon na porsuk songon siuton Kristus. Jalanunga sadiba nakin di patorang di korni wek 10. Taringot tu memikul salib jangan bimbang. Dan jangan ragu. Dang terbaik kita mangulahonon sa sitongna. Molo somian hita di bagasan tuhatai. Dang jupanga kita di hatawon. Molo so tapangido tutuhani. Hapistaran. Dohot hapatason. Laho mga tusi. Dia do luhutna. Dalan ni debata. Apalagi molo Jepang na so hinirim ni roha, manang na kegagalan, bisnis hancur, apa yang kita doakan tak kunjung tiba, di somma, olo do hira na moru manang sumurut parlakaata, laho mangyuton Kristus, rikopma hapistaran, rikopma dison, hapatason dohot hapistaron nakin. Ubay ni ido buku poda sian Raja Salomo nagabi unok na jut do hita mangapil poda biduseda ayat pitu tahe biar mida Jahoba do parmulaan ni parbinotoan alai anggo halak na oto manoisi hapistaran dohot pangajaran. Dadaholan di hata ni dibata taringo tubuh hado mangargahon hapistaran nang hatawoni. Alay ditiki nama muka pe
nalau paborhat to ni anak kon hita, manang nahita pe di paborhat laho marsikola, say adong do eddi nay say lohot di pikirata, anak ko kido hamorao diao, hugogo pe masari, arian nang bodari, laho pasikolahon asa bohade, marhapistaran, kan idun wae. Alay sa gogodia pelo jani na tua-tua, alay molot dang berusaha kita bohado asa pistar, totudang marlaba, taringot tu gogo ni na tua-tuai, laho mangalului ngolu-ngolu. Ubay ni ido anak ko kido hamoraon diaw na ikot do sa sikola masa tibo-tibona, sikat ni natolap gugo kinin na unang niyan marisuangi, asa jupanga kita di hapistaran, nang dihapatason ni roha dang holani tahe opui no mensen pe heado didok songonon dang tarpajongjong harajaon ni debata di tonga-tonga ni bangso naoto ninna artina boha asa marhiteido isarana alani ido di hutadame nang di pargodungan saya dipajongjong do parsikolaan asa bohama musi totu asa malo pistar manang marbisuk sasahalak gabi gudang maparsikolaan TK SD manang SMA SMP HKBP maradu dibain Universitas HKBP no mensen asa marhiti huria mencerdaskan bangsa dan mencerdaskan jemaat boido tarang rangi muse di aka program na mangihut isarana obar tu pendidikan molo targoar HKBP Cibubur adong sikolana maci baga dui bani ido marsia dudu halak lau pasikolahon ianakonna alai nuaing taida ma dung lammalo ianakotai manang hita lammalo lambur judo manang dang amanginang lam tibo parsikolaan nianak kon manang parsikola atta maradu estulu marsikola lam serep do roha manang lam gijang do roha taparwao ma dung nuaingon lam tibo ma pangkat do tuaso lam dipatutoru do dirina manang dipake do pangkat manang huaso nai laho paagohon halak dohot akan alaho mabain muru sakap ni halak binahin ni akan anaung adong di dirina. Di manakah posisi kita setelah kita mencari kepintaran kecerdasan itu? Apakah kita memakai dengan baik? Lambur judo ianak kotai manang hita marna tua-tua dung tibo pangkatna manang naneang ibana di natorasna dung di jalo ibana taringot tu parbinotoan geria dahulu dua cik roha di baini anakon mama ini yang buduhan torinna kan alani holan na subinoto do isarana makopi WA adong ma songon na sebelum pesta gotilonok kan sakti inna kan pabungon sakti di bain matong list akka guar ni nanaing mga leon sakti ala so diboto omakna makopi menyalin ulang dungi di suku mageleng na baik John asadong guarta ina tu geleng na siya kang amuse mau kan pangguaran tapi ro geleng nyon toridokon yang buduan mama ini udah lama kali pun pakai handphone ina muse gabi marjie do natorasna hapi lam tibodo parbinotoanna di dia do letak ni hapistaran dohot hapatason roha molodung gijang manang tibo parminotoan dohot aka ilmu nong didapotna sian parsikolaanna murudo sangap ni tanato rasna binain ni ubeni ido hita pe iko mengajari do dadinggan isarana molo maol mengajari anakon yang otowan ninna kan juk dusongoni hita ahirana dang tapi kiri ahana tadokon oto na iho torningok kan HP tangyang tadui tuyanak kotay gabila oto matorus alay mo lo misal na mga manukun ibana taajari ibana
Di sido jupangan di bana di parbinotoan nang habis suhon. Sudah mai bana oto. Gabi pistar jala patas maroha. Ido nanang dohono nadison. Jala berkembang do buku podon sian Raja Salomo. Sampai-sampai banyak orang yang mencari tentang hal hikmat dari buku Amsal ini. Di baima obar tuturbuk tahun di jamita tahun nakidaya saplono macetakas di dok. Adul do dumenggan mangomo hapistaran asa seri. Jala tagunado mangomo roha hapatason asa perak. Dang boy hita mabain ojangan di ngoluta seri manang perak. Dang boy hita mabain ojangan di ngoluta hamoraon sabing. Tidak bisa. Moloido dasorna holan rosuhul manang bencana di hita. Swado di. Holan roi sarana sahit na ikon habis sude dang ngadong besi pakiot tamanang na gabi ujahat tadi tonga-tonga ni nguluta marisuang masudi dang marlapatan ngului ubay ni ido takas didok adul do dumenggan mangumo hapistaran asa seri jala tagunado mangumo roha hapatason asa perak molo seri manang perak na boy doi dituhor alay boy do ditakohalak alay molo mangumo hita di hapistaran manang hapatason dang boy dohonot tama di takohalak. Itu tidak bisa dicuri orang. Harta bisa dicuri orang. Sekejap mata itu bisa hilang. Tapi kalau kita memiliki kecerdasan iman, cerdas intelek, cerdas untuk bersosial, di somma jupanga kita dina didok adul do dumenggan. Sumurung dohita di hapistaran manang hapatasoni. Hamua kadongan diuduti do turbukon dina didok dalan nih partigor madau dosian hajahaton. Orang yang cerdas, dia akan menghargai setiap peranannya bahwa saya pengikut Kristus. Dipadau, dipaholang do diri nasian hajahaton. Boha carana, totu marguru tu todi porbadia. Dang boy holan diri tasabing mandokon na burju doau na partigor doau. Ala ikon serep rohana magido mangilik tua dopan ni Tuhani. Tudos tusido iyang gotangiang ni Raja Salomo hatiha mamukay bana neng manguluhon bangso Israel. Dang dipangido ibana hamuraon. Dang dipangido ibana hasangapon. Alay jumolo do ibana mangido habisuhon dohot rohana patas tua dopan ni debata. Hobar tu buku edeta buku edi nomor 255. Adong do ita mabuan buku edeta he. Dan adong biat ya lah, adong di slide buku di nomor 255 ayat 2 dan ayat sada ayat 2 boy mata buka hempot teh molo so adong buku de natar surat di bibil teh ngata buka be ngaso dibuan dan ngolo musim buka teh tabuka majo buku di nomor 255 ayat 2 ngamangara di rapar organ nih molo naing diho tondiku arta nasa sadai dang tarbain duluamu dang tabo hola di jahon ta edde hom majolo satu suara pe tapang halus Disi-disiamu di Tuhan Jehovah Dahulu anak nadung kape colma ibana do jamban nasuning kari atu butuh
Jadi molodung marhapis tara dot marhapat taso kita taboto mama make. Tu dia do halaon ni seri do perak manang artatai. Alai jumolo ma ikon harajaon ni debatado na talului. Ikon jumolo do nasian Banua Gijangi talului. Asa unang jupang hati bodiri hagi jangon ni roha molodung jupang sere perak dot arta nang adong di ngolutai. Adong do carita amang inang taringot tu sasahalak na law pabuakon tolu ya nakonna. Tolu do ya nakokuin na. Jadi targoar do manang tarsardo amat taon ina taon halak na gijang roha. Api sodong di bana. Tolu do geleku inna. Pabuhod dihala alamailay ba na marpugus. Jadi natuluon karijo do sude. Yan ako ko na parjolo karijo do di pengadilan. Napaduahon ima di polsekon na di pabuha mainganan na. Dungi napatuluhon ima karijo di sikolaonin na. Wih mantap nai ina dongan nyom mana mo bigisa. Alay sude nai makarijo na. Inna dengan nyomu saya penasaran nih bana adik tung tibo pangkat na sudi naon anak parjolo satu patuluhon martiga-tiga lapek do inna. Jadi tua hama amanginang tapabua taringo tun hadongan didirita molo madebu hita tu hati buon suadong labani dang adong marlapatan ni lam tibo pangkat ni halak tu dia musemay bana molo naik molo ido puncak na. Molo madewi mana umaci do na di ngana na tibuon maribako na ditoron molo madebu. Artinya ketika dia berada di puncak dan ketika dia akan bersiap-siap jatuh di somma lamaci mapakilalaan na. Jadi unang mahita na pabuahon omma artaku songonom mana diau om mana dong diau geriada menganggap remeh orang-orang di sekelilingnya menganggap lebih miskin. Ido nanaung madabu tu hajahaton nakin. Idong halak naso mamake hapistaran lau mamake ahan na pinasat ni di bata di tonga-tonga ni par nguluon na. Gabe di dok madiay sa pulualu. Matua gijang ni roha do patujolo ni haji polon. Jala hati bodiri patujolo ni hatinggangon. Di hata Indonesia di dok kecongkakan mendahului kehancuran dan tinggi hati mendahului kejatuhan. Jaga hatimu. Sotung madabu tu hati bo'od diri. Di atas langit masih ada langit. Hati-hati. Karena kehidupan kita tidak selamanya seperti ini. Jalan molo jupang kita dihalak nanang targor na morajong tasukum majolo. Sien na tubuh do ibana manang sien na sorang do ibana hot hamoraon nai manang dang. Pasti ada waktu-waktunya untuk bertahap. Geriada halak na madabu nuaing taringo tu posisi ekonomi na tasukum maju. Sien na pogusiat do imana tubuh manang halak na murahian. Maka tidak ada yang pernah bertahan tentang kekayaan yang hanya ada di tengah-tengah dunia ini. Tahasabab pemanadong dihita. Kita syukuri. Itu lebih berpengaruh untuk membuat kita panjang umur. Maribakot talului alay lau tu hagi jangon ni roha. Ubeni ido say adong do halak isaran na lau paborhato geleng na ala naung karejo di babani hepeng ninna. Di papungu masahuta. Di leom mamangan. Jadi sahali 3 bulan molo mulak anak nion na ikut di papungu halak di leom mangan di jabuna. Mangat dusu dio risbe. Geriada adong nona palas di plastik masukna. Sepangan nonon. So mali halak batak kan molo dang adong di boni bana sen pesta dang tabu pakilalanna. Dung pigaliling ma. Adong mana makatatayak kay naon. Ala juju atong sa 3 bulan non di lean mangan moloro. Jala molo borha pe di leom mangan. Hubering do nakin anak ni siya dongan nina. Oh hido, asingnya teh, saya lion dang rak ita mangan. Dungi mo siya matay dang tarida. Inna, nama huwa do naingi, ina rohana ma. Domo mo siya biasa na ibana ro mar fortuner do. Ono bereng nakin marbus di bana mulak. Ah, nasa lama mereng do ho.
inadungan na nasing ma. Mulo songonido, tapi ring maju tu jabu nanti tu marsahi tamatay manang nanak nai. Torin nama. Gudang mahalaki naro, tu jabu niya mataon. Nanaong ganup akan yang borkat iya nakonna, tu parkarejuan di liom mangan. Disimula pe di liom mangan. Ditutui matong pituon. Hape nama bukaw nanak niyon nang karejo di babani hepeng. Dung dibuka pitu. Bah, songon na sotar bigi suaram. Anakku, salilingon mo lumulak kotor di leko hami mangan. Tornin na. Di pabua ma, aha na masa. Holan alani na maila do amat taon, sa sitong na nung nga-resign alani COVID, dipaksaon mamangalon hepeng. Ipe-resign ala na dipecak do sa sitong na. Bahasa halus do'y di-resign ni mana. Ala niya korupsi. Dipaksaon ibana mangalon mangan sa huta, holan ala ni maila ibana. Taringo tunaotik do HP na dijalo ibana sientong-atonga ni nguluna. Ala ni ido manginang, sa doso-soso doon, ala baru marpesta hita pesta gotilon. Singok-singok do tongon. Saya dong dohalak ala mailay ba na dang mangalean, dipaksahon hadiryon na mangalean. Saya dong doy, mailay ba na di idahalak marpogos, maradu-marutang gimana asa pasahap to tuhuriya. Adong doy, adong dohalak na dong di ibana alay makulit. Adong dohalak itak ninda boy tarleon ibana idilean. Jadi do bagiata. Parjulu paduakon manang patulun manang adong do pe paot paton. Molo na dinggani dinggamay, molo na ruamay jala marjea do akas si ulahon si songoni. Ubay ni ido, unang tapaksahon dirita ikon sarobang dohot halak na sorap sa sitong na artana. Unang tapaksahon sa sitong na supaya kita sama kayanya sehingga kita memaksakan untuk membeli tas setiap hari setiap saat. Tapaksahon fixin na kan menonton live di mana. Adong nomor 33 di Facebook on fixin na dongan na nasing di bereng ya gu aloki nga fixin di na mana au daw tori pakso ni mana manuhor no tibu wargana di dia do letak nama kasabapon ganup naong pinasa ni di bata di nguluta atong molosongonia manginang tumagod do rohatai tapaiyas tajaga. Ubay ni ido di ayat napa 20 di dokon manang isi nama ratiation hata ni di bata jupangan na dinggan jala halak na marhapusan tu Jehovah marulitua maparatiatihon di son tidak hanya sebatas mabigi. Ubay ni ido utibo dobe manangihon utibo dobe nama miop dohot nama paratiatihon. Artinya ada proses masuk ke hati dan pikiran setelah kita mendengar atau memperhatikan. Jadi molo di dogma paratiateon adong proses dang holan lohot di pikiran dok di roha alay taulahon. Di sido gobaran ni halak nama paratiateon. Ubay ni ido ganup na majaha epistel maparwahon epistel ditangi yang tai di dok martua ma akana tumangihon hata ni di bata jala no peopsa. Jadi tidak hanya sekedar mendengar alay dipiop do hatai asa marbungaran hatai marhite pakatayon na pardo pahanna dohot di akap parangina si ganup ari. Jadi tangyangta di ganup halak nanuaeng dilihat Tuhan anak dohot buru manang hola buru pe manang holan anak pe ahado somal tangyangta ima bohado akayanak kotai asa gabi anak nabisuk dohot gabi buru na malo marroha rumayijuk tu rumah gorga say tubuh ma dihamu anak nabisuk dohot buru na malo marroha ima tangiang marna punahon anak nabisuk dohot buru na malo marroha. Amin martangya kita. Jehovah Tuhan nami na marhabangsa di Banua Gijang na usobami mariti anakmu Kristus Jesus. Maulihati Tuhan dihatam nong tolhas di tonga-tonga nami na mengajar-ajari kami. Asa jumulu kami mangulului hapistaran dohot hapatason ni roha na siyakoi.
Marsiajar hami Tuhan ganup hari ganup tiki, mamake akan adong di hami. Nang pinasahatmu Tuhami ganup marsada-sada di tonga-tongan di parumah tanggon nami, di pariana konon, di parkarejuan, manang ahape Tuhan na pinasahatmu Tuhami. Asa marhatawo kami Tuhan, lau makasabaponi makamulati honi di saluhutna. Ajari hami Tuhan, asa marguna pakateon nami tua kayanakon nami lau mga leopoda. Songoni nang hatan nang hutangyok kami marhiti hatam na badia isian Raja Salomo. Tuhan, marbisuk mahami saluhut, jalaho Tuhan nami, nabuy mian di pikiran nami. Asa tung marate-hati hon akan naul na dinggan hami sen hatam na badiai. Ali di batama nami, nungarap hami marpungu jala manangion ede puji-pujian, na pinasahat ni punguan ina kamis dohot sian wek 10. Homa Tuhan mamasu-masu parpunguan korna dua Tuhan dohot punguan korna asing na sumarede di bagasan obason. Asa tungboy na sida Tuhan mangedehon dohot rohana iyas jala mamujiho di bagasan rohana mandok mauliate. Pasu-pasu mana makasuton pertanyaan namion imawek 10 do sude parhalado nanang ro di ubason. Asa taruli pasu hami Tuhan jala martua ngulu nami. Dinarap hami Tuhan manangihon hatam nabadiai dohot nang mangedehon ede puji-pujian lehod di hami hai pason nang gajang ni umur. Pinuji pinasangap maguarmu. Mangasaon anakmu Kristus Yesus si palua kami, martangia kami tuho jala mandok mauliate. Amin. Mari dehita huta pasahat ma pilihan. Pasahat batu Yesus selalu nangoluki roh nang pambahen aku selalu natikiki pasahat batu Yesus selalu nadiriki pasahat batu Yesus selalu nangoluki. martangiang ditangiang ali amanami. Ali amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaumu, say saut molomo ni roham di Banotongon songon na di Banua Gijang. Leo matuhami sadare nongoluan siapa hari. Sisa madosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan amar dosa tuhami. Una kami togihon tu pangujunan, palua mamesian pangago, ay hodo na punah harajaon.
do tagogon, rodia sangapon saliling-liling na. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus. Dohot holong ni rohani di bata ama. Dohot parsauran ni todi porbadiaima madongani hamu. Malam, Tuhan Yesus memberkati. Todo